Marietane Jeremiah uri nontini no yogo toretera mangana maye tukulia yaro higakurunga kyoge laban momanyi kwa a shebitu wa bito bya gushe mangana maya yaba gushi global radio mangana maya yaba gushi global radio bunakoleto sore na laban momanyi abasae ase county ya Nairobi nigo litukulia alero barobekana na gukurera serikali asukuburwa kwemiremo abaorokiwa be university ya Kenyatta barobekana lero na kwirera university yo gosiekwa nabo igo ime ya Germany monto yomo nigo asagana na kurasa goika kubaita abantu bande babire abo batabwata mu mocho hasomoche okurukwa hale ime yense ya Germany ayo amona yande umwanje mategereri gukwarigania bene tumanyi amangana mayiya korengana buna atoikire asemese yetu amangana mayiya ya abagusi global radio yebiro ebiga bya abono iritriane laban momanyi mangana maya soboikerano egali eyo ya wete kurwa seferi ensemo ya Likoni county ya Mombasa na kobaita musubati Miriam Kagenda amono mwana oyo munyeruka Amanda Mutheu nigo yarorekana asobwale wechimita 50 inse yenyancha ya Buhindi itukolia 11 kurwa egali eyo kogwa ase nyanche eyo na koba gekoligwa goikabono abamanyi be ogwaka ontimbu abo babere bakoligia egali eyo boigo nemebere yabo babere nigo boigo barora emebere eyo kere ime yegali eyo hase omonogeri bwa serikali Cyrus Oguna nonyinabo atebire buna tibara enekia igoro buna egali eyo neri konye bakoligia Oguna nigo atebire buna nigo bagocha koringoria chibicha ekyo baka egali eyo na koenekia gose egali eyo nero konye babeire bakoligia oyo kuriya ekirogo ky'obujumbe ase bunge yabo machoge burabu Dr. Philip Nyanumba nigo atebiruna nigo eruete gusira kwaga chachi kanisa bunenchira yamo yogokinia orogongorwo gukwana asumuyiga oyo mu bumochango ase kanisa ya Itongo SDA asa araeto mochango ejumamosi yaeta na gusangirira chishilingi chiribu emerongene Dr. Nyanumba nigo amubuletio mu bunge bworogongorwo Professor Zadok Ogutu koneke buna nkwaga cha ale na korosya chipa para asenseme yo ekyo chisarigetibobe anene epara ekogenda ase chiri amagenche oigo nigo akurerete obubagi obobe bwechibesa chiri chigokonya abana bali abakurwa emeche tari kwenyara agosoma chichi basari asogote abuna nigo chikobagwa abobe naboigo nigo boigo ababolite abaibuli kubasabira abana babo anene bono ekero bale ange guche gukora matemo manene yekirasi kya gatana gatatu KCPE naboigo ne kirasi ge 12 KCSE yo mwaka oyo abasae ase county ya Nairobi nigo barobekana litukolia alero asomuchie omonene o Nairobi kwemurunganiria okuburwa kwemiremo ase gati abasa bange abasabu nigo barenge ase rombe na nigo babegete t-shirt chimbaliri korokia obobe boli bagwetera na nigo bare komoche serikali asomuchando iyo abasabu nigo barenge egati ya bali basiri emirimo korwa ase chikampani cho waka korondo ekyo kyasiekwa eiki ya etemyo cyo Nairobi na nigo batebire serikali nero yasinyire kubeka amachika maya ayo abwenerete elio gwanchira chikampani ekyo gokora emirimo yabo ya abotambe chitali ikobuna amachiko boigo abasabu nigo bakomoche serikali ya Jubilee ase ugosinywa goikirania amagani abo korengana buna yabalierete eira abasahe chinga kichi campaign cyo mwaka bwechirubere na 12 naboigo abasahe kurwa ase sub county ya Kisii Central ime ye county ya Kisii nigo bemurunganirie omuroberi obwokolika emirimo kwa abanyanyimbo bechichera oyo okorekana litukolia alero asegeti kya Gusii Stadium ime yo muchio Kisii chimia chia abasahe nigo besokya elio kurwanira amabwayo ase kolende banyora buna nabantu baneboka baganirie koirwa ase mirimo iyo bono nigo abasabu bayebolire serikali komenta amabaga ase okolika abanyanyimbabo ase omurubulio iyo okolika abo bisabo bechichera litukolia alero memo chokisi nigo abasaye abamura bali kwa balenge batatu nabo igo munyeruka oyomo kwirira omubaro iyo koba abantu bane boka
University ya Kenyatta nigo yasiekwa rero ase gikage tamanyiri nyuma ya abaoroki gwa kurubekana. Vice Chancellor Professor Paul K. Wainaina nigo ateba buna Senate University iyo nigo yairera igitambukiro kyo gosieka University iyo nyuma ya abaoroki gwa kurubekana na gotinania emirobiri ya butambe ase boigo basaria enibo nigo egotebekana okurubekana ku wachagete aburi tukuria Jumatatu eikiye ase abaorokiwa abo batangete chigari ase pale nene ya tika na gosieka epale iyo abaroki wabo bakoragwa amono muraibwe union yabo ya kusa Joshua Ayika nigo bagukurira amangana ao igati yabo chinga kichinke ekyo baire cyo wakana school fees kubetererwa komenya gosenga kubetererwa gotumeka chifly offer gotambuka ase chi hostel kurwa Nyayo kogenda ase university iyo nabo igo goseria aboroki wasa momocho amakamake omwancho mutegereri amangana yiga maya nigo genda teko nyonyora gwetera egetaseni kyao namba AMO abagusi Global Radio AGRFM nyorobuna nabo kogendera konyora emirobiri yeto gwetera www.abagusiglobalradio.com mangana maya kurwa chinse chisco negeka egeke kirebosyo Negenga no genda to susini kwa mangana maya kurwa abagusi Global Radio samanga abagusiglobalradio.com marita ya jermo no ntiri hena abagusi Global Radio na mbokorangiria ninko begerete na magabu isukorangiria na mbeyo otonyora otali wakana besa chinde chunsi asante sana gukora mangana maya tingangwera sa mangana maya chunse chere na laban momanyi abantu babere nigo banekiwa gukwa ase okoraswa asense ya Germany asumuche okorokwa hale ayankorengana no roboti kurwa asa abanyanyimbo uboiti obuho nigo bwanekiwa gokorwa amono monto yomo oyo obegete chiyanga buno munyanyimbo na obwate ebirwaniro ebinge uboiti obuho nigo bwanekiwa ase district ekorokwa Palace nigo egotebekana buna nigo litangani omosagani oyo aruteguruned ase elio yateke na nyuma yaye okia ebunduki na kurasa asaita abo babere abanyanyimbo nigo bagendrete no butuki obotindi elio komonalia omonto oyo oikirania ekebe ekyo omwancho mutegereri asamangana yamaya kurwa ense ya Germany nongo cha kubutura amangana maya asenchira yoboikiranu yebiro ebiga bya abono kurwa abagusi Global Radio gotebanga byemono asogochora goterera egetaseni kyao namba AMO abagusi Global Radio AGRFM nyirabuna naboko gendera konyora emerobiri yeto gwetera www.abagusiglobalradio.com malitane labani mumanyi eke nekeumbu kyomogusi ana wake yu wagoro kananga bate everywhere wate dunga tumia fly over wate banga intokunya ono nara yo atika ko samangana maya ye tukuria lero na boigo sense me interakoro musombo bo manene o moske pasta maturi nara rete chika chamara goba na balete telinga nelio na kurwa bagusi Global Radio tu atumira magobaito ochi asi enka yo musombo bo manene pasta maturi oyo onyara te koba ogotimoka chinga ki chegoro mori bwa mangana majakurwa abagusi Global Radio tigankoretere ebitage na labar momanyi ebitage kitegane maronge bere nainya igoro yechinsa isano nemo chiamono mobaso ebitage kurwa asabagusi Global Radio mangana tuikire kurwa totage tigana korekane kurwa se ebitase ni barabare na labar momanyi abasae ase county ya Nairobi rero ase kingisiki bitage nigongo kuira goika ense ya Mexico ase ense yega ya Mexico ebitage mbiraroro igoro yo momeya ebyo byakoreka rero ebyo nagani twemanye tega matu ine aiga Kenya ekero omurayo buge siasa alire eira engakie campaign kero kendo tebanga na charosie egento getegesarigete wakirwe kura nkiago chokarerwa ekero angire goikirani achire bwebisire tutebe goseno mubunge wenda bwebisa Nairobi takorokana pi mpaka nande ngakie campaign umanya kwirana na shilingi 200 agosera abantu nande bamwakire kura ninki ago chokorerwa kero kenda iga Kenya asinge nchonga abantu barabaya
iga na batakore rukende lakini meya Mexico amang'ana ni gara mang'ao litukolia lero omomeya oyomo oyokorokwa George Lewis nigo enyora kongu ekero irombe abantu baika service ya lero mambia na komosoke kurwa bisi mayo komosoke kurwa bisi bamanya kumusiba asegari magega ye pick up gotumeke ngoli bamanya kumukurura ase town bataranere chi street chi town bataranere kumukurura buna egesusuro asugo sinyo kubaikira ni chira chiri abalirete ekerarenge we akere campaign na koliga chikura gochoro buna omomeya yoyo gani ganyore gesureke kubwatikana buna abantu nigo baicha service yaye bamosokia bamosiba egari na bamukurura ase town nyora chingoma chintindi sana abantu balinga bangikima bataranere town buna enchire ya moyo komwa egesusuro ono buna tugukwa na iga momeyo yoyo ni gagendrete kungura chingoma ecyanyora wetera sugo kururwa n'abananchi abo bagekiri kubwatikana buna bwangire kubaikiraneri chira kiri abalirete abananchi abaigani go balinga abalemi abo alirete iranga nabaroseri epare yemo eyesaregete korende atararose goikabono anigo baimukie getambo kireke elio komosomie lesson wono timanyetinga murainari skali otegerete bitageri tukolia lero kero kendo lireta abananchi eiranga nakore gintu gite ono nyituri gokora abura bugenga Mexico onyore na yengo kenyori ore ikirani chira kichiri kwa lireta abananchi nyumo tarakenyoria korende ekero okunyago kumelia yo inchengo tebabuna ebyo nebitage nalaba ni mumanyi haya bwana ebyo nebitage nalaba ni mumanyi